Abiya lôn neuk tanyong huköm cambuk bagi ureuëng meuzina nyang ilakukan lé peutugaih peunegak agama bak tanyoe. Nyan peue beutôi lagée nyang geuyue dalam kitab? Nyang geuyue lam kitab, cok cambuk beuet lagée nyan. Keunoe meunyoe meunan, nyoe kon, nyoe ureuëng jak cing. Ureuëng karu kubu. Tapi nyang seupôt, beuet jaroe, nyoe meunoe beumanyang, beuteuhah giti. Geuseupôt hanjeuet peutheun lagée ikheun meunan seupôt, hana peutheun. Man nyang geupeugét inoe di Aceh, cambuk di Aceh bagi, nyan takdir. Bahkan ladôm hana trok seureutôk. Dah hana bantu-bantu ngku. Nan mantong denda nyoe kon. Bék ôk sakét ban ka rubah ka hai dokto. Kayak boh betadin. Meunyoe pura-pura pingsan ka tunda seupôt. Saidina Umar baroe jih watée geucambuk aneuëk geutudoh lé ureuëng karena kiban rah secara pandangan dan keadaan yang ada, Saidina Umar geupeucaya nyang bahwa aneuëk gobnyan ka geumeuzina. Geucok cambuk nyan geuseupôt keudroe geuh. Bak 90 goe aneuëk Saidina Umar, soe nan Abu Syamah, reubah. Reubah geucrôb sahabat laén geuplueng dum di awak Saidina Umar. Awak wa geuseupôt. Kapeuleueh lôn bèk kuseupôt kah. Hai Umar, neusayang keu aneuk, neumè kusayang keu jih, tamong lôn lam nuraka. Nyoe kuseupôt nyoe ngat bèk rhot lam nuraka, ka minah geupeugah. Kai saya. Geuseupôt lé Saidina Umar, teungoh reubah, ka meudarah, ka anco asoe, ka lheueh tuleueng mantong geuseupôt. Nyan barô glah taubat. Gohlom trok 100 goe, Abu Syamah geupeugah dalam kisah, ka meuninggai. Teungoh gobnyan beudarah-darah, geulakée ie, hana geubi. Abu Syamah geulakée ie grah that. Sabab ureuëng luka nyan grah, hana geubi, hanjeuet. Hanjeuet na kasih sayang, gobnyan teuh geupeujak huköm Allah. Na kajeuet Saidina Umar nyoe teugah that nyan. Bak 99 goe geuseupôt, Abu Syamah ka itubit nyawöng, ka trok malaikat maut ka geujak cok nyawöng. Tinggai sigoe teuk manyét geuseupôt. Geupeugah lé ureuëng, "Wahai Umar, wahai Khalifah, aneuk droen ka meuninggai, bèk lé neupoh. Daripada geupoh lé Mungkar Nangkir, gét kupoh keudroe." Daripada geupoh droe keudeh, kupoh nyoe. Geuseupôt lom. Itulah syariat yang sudah ditentukan oleh Allah, tanyoe hana hak protes. Teukeudi tanyoe hamba tajak protes huköm Allah, nyan agama tanyoe bermasalah, iman geutanyoe juga bermasalah. Semoga geutanyoe bèk rôh ureuëng protes agama Allah, bèk rôh ureuëng protes syariat Allah. Tameudoa bak Allah, nyoe dayah nyang na neupeuudép lé, bèk gadôh ureuëng dum kana bilék nyang pat balée-balée dum. Tanyoe nyang muda-muda beutatem deh lam dayah nyang gohlom tameukeuluwarga ngat na soe jaga adoe geutanyoe.